Hello Mising réngam, silo noluk kolopé ako anu video ko mokupé médung. Silok video sé TikTok roast video ngé. Oke, silok video sém nolu kabo méborang appíngé like koribilang, share koribilang. Oke Mising réngam, nolu ngok channel sém kabo méborang subscribe kori lage ruilok duné bell icon noluk pernah mitpai. Oke Mising réngam, nolu video sém dariyo luma bonglo arombo laboi. Ngoluk Mising gan ba dress kídí sé gutei whole sé kala, okol Mising o kal dumang. Kinang. Rékila TikTok lo lukinma agom luyoka, gaming sil duyoka, karon এজনী বা এজনৰ কাৰণে ngoluk Mising somaj dhongso lamang. Édo:bo agom dé. Chal bhosdi ke! Thik ase baru, ngoluk Mising dress ém, Mising gan ém appí tanié tatdak, appí tanié ngoluk dress ém kadak. Kintu nok baru agom lunam dém pésin ngolu tatdubong. Émpigela sé okkon Mising réngam nolu kapoto idém. Tani sé Boliang kani émdan baru koi Boliang émpé agom ludak kate Mising dress dém appí tanié kadak, Mising gan ém appí tanié tatdak émgela. Supak bí okko midung, Mising gan ko légela bí sé okolo okkai galugém gagol dung, okko galugém ganu bíké gépénam galuké katomané. Ha? Ngoluk Mising gan ko légela Mising dress ko gela kangkano sob lagisile. Orono lub lagisile tanié mérémpé. Tetia tatpora gai aro aipé tatpoya pai no agom dé. Ngolupak kinsuda ngoluk Mising ko konéng kídí sém Mising dress ko gayémílo, aipé gayum bomyum dak aro kayum daksin kangkan daksin ngoluk Mising dress kídí sém gayémílo. Appíngé onman dak ngoluk Mising dress kídí sém aro appíngé kapuk kadak. Kindak bon, ngolupak kinsudak. Ajjau ko agomém amém lukinmang émmadapé, aík agom lunam dé aidune aimane édém kasu potok. Amém agom lula lab kamang. Amém no lumang orapé aík asin dém kinsupo lage ngo asin sé aidang ne aimane émna. Ako no aídé agom lukinmada ako amém lukak buru. Thut sala. Oroka Mising réngam nolu sungo bím no okkom nolu sungo ngoluk alpoti késém kangkalai, ngoluk alpoti bí kapin acting mulak di ngoluk alpoti késém supak nolu léngkan bipé. Ngoluk alpoti késém kapé mol Mising réngam nolu. Tedla dungkuri otir késém ngorém kinmang kintu ngoluk alpoti késém kapotok. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? He Bhogoban, ngom simote boi, sé tani kídí sém ngo kala lula mabong. Sé tani kídí sém kayémílo ngo, agapak dogori ko lokki so sili rakku. Ide bulu oko sowan baru, Mising réngam nolu lukutoka sé tani sé tato mula yépé, yayo mula yépé. Ide tani sé okkon baru, bíké oko dress katoman, oko gapé bomponam katoman baru. Oko gapé bomponam kamari dress namba gegen video moponam pikan. Ide bulu oko sowan baru, Mising réngam nolu lukutoka baru. Ha? Buluké acting ipanam kamangane, dress gépénam kamangane baru. Sé pokotiang kamo kídí sé morajar, sé pokotiang kamo kídí sé noluké monan lamta, aina lamta, gunan noluké lamta kamane. Sé nolu kam kídí sé mogel paran okkom baru, ha? Noluké kam bone kamamílo, élo potarlo goru menjé kídí nolu kangkanopé sorai lungop sin nolu goru menjé kídí dé giyan biyap kangkanopé kapé tani tani sopé turpénam maji. Sé noluk sibé so kídí sém kayémílo, ngoluk tani dé matagi bo nolum bandor sin yirkayépé, yirboyo. Supak kato bane Mising réngam nolu buluk sonam kídí dém kala bandor dasin yirpoyo émna, bandor dasin yirbul ligla toi dile kangto kapé yebon bandor dasin yirnam rokai sulama ang berak korem pilang Mising réngam nolu okkom nolu yebon sé bulu no bulu no okkom sin kinsuru mang kapé idusong kapé imasong bulu bangam dongur tungur sugela pak sé acting kídí sém idak bulu okkom idun bela agai kinsumang. Émdam sin Mising réngam nolu next part dém kangkala next part dém kamang orang apa aku mapir kolu popo Mising réngam tatpoto. Sé next part ké video dém ngo music dém lapal gel ikko sé music sé copyright claim lagi dibo pare, édém bilang sé music sém lapal gel ngo yirnam ko lagi por kono kapoto kasam. Nolu sé tani sém okodém kadun baru. Sé tani sé kangdur angkadém kapoto ide. Okkom bul angkadé leggela bu illuji. Sé no angkadém nok sé malbol puni dém kangkanopé aru kuta molu dang mulo. Sunny Leone kolo gegela bukadém rason sulang. Oro kapoya aipé. Aru nok begena ngai da sin putpak lage. Begena ngai da tapum do apa mulai pemang. Ano begena ngai da nok legelo milimang. Dukui no konang jibon pili dang mulo. Konang jibon dém latoman kapila lak sige kul turjen to oro pang no konang jibon dém paribo pari atai. Oroka sé video sém segolo oroka Mising réngam sé video sém mobat game abong sé tani kídí sém ludak gom sin mululum purpuma. Oka next video do réngam Mising réngam no toya ludak oka next video dém kanam lagapé subscribe gela roilok bell icon niluk puna mitmai oka Mising réngam ngolu gom silok video sém segong apo oka Mising réngam next video dém reksulang kupa. Dupoto dupoto Mising réngam ngo agom apiko lupuna dupmakang ngo kampon ko A to Z Extra na channel abang ko kulitak. Édé channel dém bal description bo link libitung bolok gela nolu click kori gela channel lok video dém kala ai poroka Mising réngam nolu channel dém appíng kabo mo pura subscribe gela appíng bell icon niluk puna mitpai Mising réngam subscribe gela roilok dun bell icon niluk bila na oroka Mising réngam nolu agom daddong aboi sa.